Tere kõigile, minu nimi on Reesi Kuslap, ma olen ajaloo ja ühiskonnaõpetuse õpetaja Viimsi gümnaasiumis ja teie vaatate mu videoseeria esimene aasta koolis, kuidas õpetajana hakkama saada esimest osa. Kuna ma olen programmi Noored kooli vilistlane, natukene ka töötan ja toimetan seal juures, toetan noori õpetajaid, olen olnud nende tuutor, koolitusi läbi viinud, siis võib öelda, et ma puutun noorte õpetajatega päris tihti kokku. Eelkõige ma puutun kokku siis nende murede ja rõõmudega, et enne kooliaasta algust peamiselt rõõmudega, sest et noored on täis tahet minna kooli, maailma muuta, mis on ka väga õige ja mis peabki olema igal noorel inimesel, kes kooli läheb või siis ka natuke vanemal inimesel. Aga kui kooliaasta algab, siis sinna rõõmude kõrvale tulevad ka mured, et need rõõmud ei kao ära, aga mured tulevad ka. Ja mina mõtlesingi, et võiks midagi teha omalt poolt natukene nagu aidata võib-olla noori õpetajaid murekohtade, probleemidega toimetulekuks. Sellepärast ma küsisin noorte õpetajate käest, et mis on need murekohad, mis neid nagu puudutavad. Ja ma sain hästi, võib öelda isegi palju vastused olid põhjalikud, mul oli hea meel neid lugeda ja ma kaardistasin need teemad. Ja esimeseks teemaks, mis ma tänaseks välja valisin, oli aja planeerimine ja mul on siin 3 peamist küsimust, millele ma proovin siis oma kogemuse põhjal vastuseid leida või teiega jagada. Need on lihtsalt minu mõtted. Mul on väga hea meel, kui keegi saab nendest julgustust või leiab muredele lahendusi. Kui ei leia, no mis siis ikka, vaadake ikka lõpuni. Esimene küsimus, mis noored õpetajad mulle kirjutasid, et kuidas öelda ei lisatöödele ja ma isegi enne, kui ma alustan oma kogemustest rääkimisega, siis ma tahaksin ette lugeda ühe konkreetse lõigu, mille üks noor õpetaja mulle kirjutas ja see on nii eluline ja nii realistlik, et ma arvan, et kõik inimesed, kes töötavad õpetajana, on võib-olla seda kogenud. Ma loen selle siit ette. Kuna tahad parimat ja panustad palju aega nii materjalidega tutvumisele, lisamaterjalide otsimisele, tunnikavadele, tööde, töövihikud, tunnikontrollid, kontrolltööd ja nii edasi kontrollimisele, vihikute korrasolule, tagasiside andmisele, hindamisjuhendi koostamisele ja täiendamisele ja nii edasi, siis kohati tekib tunne, et oled andnud 3 tilka verd, et elu lõpuni orjuses olla. Aega on nii võimatult vähe, et päeva jooksul ei jõua sööma, ei jõua suhelda kolleegidega, ei jõua peale tööd trenni, rääkimata muudest võimalikest vaba aja tegevustest. Mul on sinust kahju, aga samas ma mõistan sind, sest sa oled noor õpetaja, aga nii ei tohi, et ei jõua sööma, et ei jõua trenni, et ei jõua sõpradeni, nii ei tohi, nii ei cancel block, nii ei tohi. Kuula nüüd, kuidas tohib. Aga minu mõtted siis, kuidas öelda ei lisatöödele. Esiteks, see algab iseenda ja oma aja väärtustamisest. Iseenda väärtustamisest selles mõttes, et sa oled esimese aasta õpetaja. Sul ei ole vaja öelda kõikidele ideedele, mis tulevad su kolleegidelt, su juhtkonnalt, kas või õpilastelt. Sul ei ole vaja öelda jaa, et ennast tõestada. Ma saan aru, et koolis on vaja nii-öelda õpetajana respekt välja teenida. Ma olen sellega nõus. Aga alati tasub arvestada, et sul on, kui sa teed oma tööd südamega, kui sulle meeldib see töö, mida sa teed, siis sa teenid selle respektiga välja. Lihtsalt peab olema kannatlik, et sa ei pea kohe kõike alguses esimese aasta jooksul tegema. Sa ei pea olema ainekomisjoni esimees, jumala eest, hoia madalat profiili. Ole seal ainekomisjonis, kuula, mida räägitakse, tee, mida peab tegema, aga sa ei pea kohe seda juhtima hakkama.
sa ei pea kohe viima, ma ei tea, 10-15 õpilast olümpiaadile. sul on aeg seda tulevikus teha, sa ei pea seda praegu tegema. sa ei pea korraldama kohe kuskile klassiekskursiooni Rootsi kruiisile. jah, iga 9. ja 8. ja 10. ja 11. ja 12. klassi õpilane tahab õpetada, lähme Rootsi kruiisile. sa ei pea seda tegema. Sa ei pea muideks ka kohe esimesel aastal klassijuhataja olema ja sa ei pea võtma 24 tundi nädalasse. Sa ei pea andma 5 erinevat ainet. Mis veel? Sa ei pea olema kooli õpetajate mingi spordivõistkonna kapten või eestvedaja või spordipäeva eestvedaja. Mida ma tahan öelda? Et arvesta sellega, et sa oled esimese aasta õpetaja ja sa peaksid keskenduma sellele, mis on oluline. Sinu aine ja sinu tunnid ja sinu õpilased. Sa valmistad tunde ette nii hästi kui oskad, sa viid tunnid läbi nii hästi kui oskad ja sa oled oma õpilastele hea õpetaja nii hästi, kui sina parasjagu oskad. Kõik need muud asjad, mis koolis on, jah, see bürokraatia, tee need ära, aga sa ei pea olema nõus lisatöödega kohe alguses. Teadvusta endale, sa oled esimese aasta õpetaja, esimese aasta õpetajal võtavad asjad kauem aega. Keskendu oma põhitööle, keskendu sellele, mis sul töölepingus kirjas on, keskendu oma ainele, et sa oleksid selles võimalikult pädev, et su tunnid oleksid huvitavad, mitmekesised, hästi üles ehitatud, et su õpilastel oleks sinu tunnis hea ja turvaline olla. Ma vabandan selle lärmi pärast, aga ma ei saa mitte midagi teha. Nii et mis ma tahan öelda on see, et keskendu oma põhiülesannetele ja küll sa jõuad ennast koolis tõestada, et kõik ei pea kohe alguses tegema ja sul on aega selleks. Ja kui sul on tunne, et oi, et mind ei valitudki kohe esimesel aastal kooli kõige populaarsemaks õpetajaks, sest valiti see õpetaja, kes on 10 aastat sind koolis töötanud ja teeb igasuguseid toredaid projekte õpilastega. Las ta teeb, sa ei pea seda tegema kohe alguses. Nii et võta rahulikult, keskendu sellele, mis on oluline ja väärtusta iseennast. Tahan ühe asja veel siia juurde rääkida, enne kui lähme järgmise küsimuse juurde, et kui ma olin vist 2. aasta õpetaja, siis ma olin kuskil koolitusel, see vist oli noorte õpetajate tugiprogramm ja sealt küsiti, et tegime sellist sotsiomeetrilist meetodit. Meetoditest muideks ma räägin ka oma videotes. Tegime sotsiomeetrilist meetodit ja küsiti, et 1-100-ni, et kui hea õpetaja sa praegu oled, 100%-ni ja paljud läksid siis nagu madalamale, et ma ei ole ju piisavalt hea või veel, et ma olen ju noor alles. Osad läksid 80-90 peale, et alati on ju kuhu areneda, et kunagi ei tohi olla 100, et siis ei ole ju kuhugi areneda. Õige, aga võib-olla võiks mõelda nii, et kuhu ma läksin. Et ma läksin loomulikult 100% peale. Miks? Sellepärast, et ma tundsin sellel hetkel, et mina annan praegu endast 100% koolis just nende teadmiste ja oskustega, mis mul on. Ma ei saa rohkem anda, sest siis ma ei ole enam, ma arvan, hea õpetaja. Ja ma annangi endast kõik ja ma teen nii hästi, kui ma oskan. Nii et tee nii hästi, kui sa oskad, aga väärtusta ennast seejuures, väärtusta oma elu, et võib-olla on see nagu imelik öelda, aga muideks õpetaja töö on kõigest töö. See on töö. See ei ole elus kõige tähtsam. Aga õpetaja amet on väga tähtis. Teine küsimus. Kui esimene küsimus oli, et kuidas öelda ei lisatöödele, siis teine küsimus tegelikult lähtub sellest ja on väga sellega seotud, et kuidas töösse mitte ära uppuda. Et jah, ka see lõik, mis ma alguses ette lugesin, see oli põhimõtteliselt ikkagi see noor õpetaja keskenduski oma põhiülesannetele, aga kui tundub ikka, et seda tööd on ikka nii palju, et ma võiksin teha seda lõputult ja see ei saa mitte kunagi valmis, siis jah, nii ongi, see tunne ongi selline, et mina tundsin seda tunnet siis, kui ma olin 3. aasta õpetaja, kui ma olin lõpetanud Noored Kooli programmi, kui ma ei olnud läinud veel ülikooli edasi magistrisse oma eriala nii-öelda lõpetama ja ma pühendusin
väga suurel osal koolile ehk siis oma tööle. Ja ma tundsin, et ma teen seda liiga palju. Et seda oli juba liiga palju, ma ei olnud enam hea ja puhanud, võib-olla hea ikka olin, ma loodan, puhanud, rõõmus, õpetajad, väga palju selliseid läbipõlemismärke oli juba. Ja siis ma mõtlesin, et midagi peab muutma, et ma lihtsalt tegin graafiku, kui kaua ma võin päevas tööd teha ja kui kaua ma võin päevas tööl olla, mina tahan oma tööajal ära teha. Ja ma lihtsalt panin kirja oma töötunnid päevikusse, isiklikku päevikusse, pärast vaatasin, kui olin seal, täna olin ainult kella 5-ni, 8-5-ni, nagu normaalne inimene, kiitsin ennast, väga tubli. Nüüd lõpetan töö, nüüd on kell 5, nüüd lähen koju, siis lähen trenni, siis vaatan telekat, siis lähen magama. Et lihtsalt ma panin endale paika ajad, mis kellani ma tohin tööd teha. Ja kui ma ei jõudnud seda tööd valmis, no siis ei jõudnud. Siis ei jõudnudki tööd valmis. Ja teate, mis sai? Mitte midagi halba ei juhtunud. Reaalselt. Head asjad juhtusid. Et jah, selline kogemus, et ma tahangi öelda, et mõnikord, kui sa tunned, et sa ei jõua seda tundi ette valmistada nii hästi või ühtki head meetodit ei tule pähe või sa oled selle peatüki juba 3 korda läbi lugenud, sa juba tead, mis on õpitulemused, aga sul ei tule ühtegi meetodit, no lihtsalt ei tule, siis okei, praegu ei tule. Praegu ei tule, pane see teema, proovi see teema kõrvale panna ja võib-olla hommikul, kui sa kooli kõnnid või sa kooli sõidad, siis sul tuleb idee. Vau, ma teen seda ja võib-olla see tund tulebki kõige parem tund. Või siis ma järgmises videos või ülejärgmisest räägin meetoditest, sellisest meetodist, kui sul tõesti pole olnud aega tundi ette valmistada või sul pole tulnud mitte ühtki ideed, sa oled oma mõtetesse kinni jäänud, siis on ka selliseid meetodeid, mis aitavad, et kui sa pole jõudnud tundi ette valmistada. Ühesõnaga, see jutt läks juba raamidest välja, mis ma tahtsin öelda, piira oma tööaega. Nii, aga sellel piiratud tööajal peab olema sisu ka. Et kuidas siis mitte ära uppuda töösse? Teiseks, küsi abi kogenud kolleegide käest ja mine nende tunde vaatlema, mine julgelt. Isegi kui sa mõtled, et võib-olla see kolleeg või õpetaja ei ole mulle kõige sümpaatsem, mine ikka. Sa kunagi ei tea, mida sa võid sealt tunnist, mis nippe sa võid saada. Ja küsi, otsi lisamaterjali, kui sa oled ajalooühiskonnaõpetuse õpetaja, küsi minu käest, mul on kõikide klasside materjalid alles, nüüd pole mingi teab mis didaktilised supertööd, aga noore õpetajana nii hästi kui oskasin on ju. Et ei ole vaja ühte, nagu meil noored koolis on nali, et kui sa oled bioloogiaõpetaja, siis sa koostad ühte töölehte ja et sul ei ole vaja öösel 3 tundi otsida ideaalset konnapilti sinna töölehe peale, see ei ole nii oluline. Võta see konnapilt, mis esimene on Google otsingus. Et küsi abi, küsi nõu, küsi materjale, otsi materjale, räägi inimestega, sa ei ole üksinda ja enamasti inimesed on väga abivalmis sind aitama. Kolmandaks, jäta kõik materjalid alles, et mina teen endale tunnikavad A5 paberile ja mul on need kõik alles ja isegi kui need ei ole väga head, siis kasu on ikkagi, ära viska asju ära, et jätta alles materjalid, jätta alles töökavad, jätta alles tunnikavad, sa saad neid järgmine aasta kasutada. Järgmine aasta läheb kergemaks, ma luban sulle. Ja nüüd see kiri, mis ma lugesin ette, et trenni ei ole aega minna sõpradega, see on see tööaja limiit on ju. Sead endale tööaja limiidi ja lähed trenni, teed südame kõvaks, ütled, mina olen kõige tähtsam, minu heaolu, minu tervis, minu mõistus. Puhanud õpetaja on kõige parem õpetaja, rõõmus õpetaja on kõige parem õpetaja. Sa pead ise enda eest hoolitsema, sa pead ütlema ei tööle ja elule. Sa jõuad seda tööd teha ja sa niigi teed seda nii hästi kui võimalik, sest ma usun sinusse. Ära mind siis alt tea. Ja kolmas küsimus, mille ma selle aja planeerimise alla formuleerisin või siis teie mõtete pealt formuleerisin, oli nii, et kuidas see oligi nüüd, kuidas koostada kontrolltöid, et nende parandamine ei võtaks nii palju aega. Ja teate mis? Ma arvan, et
esiteks võtab palju aega hea kontrolltöö koostamine ja teiseks võtab päris palju aega ka hea kontrolltöö parandamine. Et kui midagi teha juba hästi, siis on kindlasti tundide ettevalmistamine ja tööde koostamine. Et jah, alguses võtab kontrolltööde nii koostamine kui parandamine väga palju aega, aga kontrolltöö tuleb nagu koostada võimalikult loogiliselt ja ka punkti ja hindamissüsteem peab olema hästi loogiline, lihtne ja arusaadav. Kui sa küsid õpilaselt 2, ma ei tea, põhjendust, siis sa panedki nimeta, too välja, ma ei tea, 2 punkti ja siis sa paned sinna 1 ja 2. Ehk sa ei anna õpilasele nagu mingisugust meeletut lisaruumi kirjutada, ma ei tea, missuguseid vastuseid. Et kui küsimus on konkreetne, siis on ka vastused konkreetsed. See ei tähenda, et ma küsin ainult fakti küsimusi. Ei, kontrolltööde koostamisest ma võin ka eraldi rääkida. Ma küsin mitmesuguseid küsimusi, kontrolltöödes mitmesuguseid ülesandeid, kaardi ülesanded, pildi ülesanded, allika ülesanded, teksti ülesanded, küsimuste koostamine, mis iganes. Aga need ülesanded on kõik väga konkreetsed ja punktid, mis nende eest saab, on väga konkreetsed. Siis on ka kontrolltööd lihtsam parandada. Et kui sa tead, mida sa küsid, sa tead, mis seal vastuseks peab tulema, siis ei pea oma pead vaevama selle kontrolltöö parandamisel, kas see on niivõrd õige vastus, kas see on vale vastus, kuidas ma selle eest punkte annan, oi. Et jah, alguses võib igasuguseid feile ette tulla, see on loomulik, aga mõtle selle peale, et ma ei tea, anna see kontrolltöö oma sõbrale lahendada või anna see kontrolltöö oma elukaaslasele, et kas ta üldse saab aru, mida sa küsid, kas ta saab aru, kuidas punktisüsteem on, et kui tema saab aru, lahenda see kontrolltöö ise läbi nii, nagu sa oleksid õpilane. Et see kontrolltöö peab tõesti olema loogiline, igati mõistetav, arusaadav, siis on sinul ka seda lihtsam parandada ja see läheb kiiremini. Et esimesed kontrolltööd loomulikult võtavad kauem aega, aga kui sul on 5 paralleeli nagu mul, siis tead 5. klass läheb juba päris, 5. gümnaasiumiklass, mis mul on, läheb juba päris kiiresti. Et aga kindlasti tasub heasse kontrolltöösse panustada ja midagi ei ole teha, et tõesti see parandamine võtab aega, aga parem tee 1 hea kontrolltöö kui 5 halba tunni kontrolli. Arvan mina. Ja kui sa oled julge küsi õpilaste käest ka, kuidas nad ise suhtusid sellesse kontrolltöösse ja kas oli, ja kui mingi küsimus oli selline, et no tead ikka 75% klassist või 90% klassist vastas valesti, siis see küsimus oli halb. Nii, mu video on kindlasti juba liiga pikk ja mul on hea meel, kui keegi teist on selle lõpuni vaadanud. Mul oli siis täna 3 küsimust, kuidas öelda ei lisatöödele. Lihtsalt jah, väärtusta iseennast, väärtusta oma aega ja arvesta, et sa oled esimese aasta õpetaja ja sa ei pea kõike kohe saavutama. Sa annad endast nii palju kui võimalik ja mitte rohkem ja sa ei pea ennast kulutama, sa ei pea ennast kellelegi tõestama, sa jõuad ennast tõestada, sa jõuad selle respekti välja teenida. Kui sa oled hea õpetaja, kui sa arvestad õpilastega, aitad neid, oled mõistev, mõistlik, eeskujulik, siis su õpilased hindavad sind, siis su kolleegid hindavad sind, aga see võtab aega. Nii et tee rahulikult. Kuidas töösse mitte ära uppuda? Lihtne öelda, raske teha, sea endale ise piirangud, sea endale tööaja limiit, sea tähtsaks ka enda sõbrad, enda perekond, enda trenn, ära lase nagu oma hobid ei tohi ju tööd segama hakata, et sa lihtsalt nagu pead võtma selle eesmärgi, et sina ja sinu nii-öelda eelnev elu on ka tähtis, et sa ei saa sellesse töösse ära uppuda, sest siis sa uppudki sellest ära ja siis sellest pole enam kasu. Hea õpetaja on rõõmus õpetaja, on puhanud õpetaja. Ma tean, et seda on väga raske saavutada või see on nagu päris elus raske, sest mida mina siin teen laupäeval, teed nii-öelda tööd on ju, aga tasakaal peab olema, leia see tasakaal. Kuidas koostada kontrolltöid nii, et nende parandamine ei võtaks nii kaua aega, see tuleb aastatega, koosta hea kontrolltöö, koosta arusaadav kontrolltöö ja ära anna ruumi suurte, mahukate, abstraktsete, mõttetute, pikkade vastuste kirjutamiseks.
kui te olete eesti keele õpetaja, kui te nõuate pikki vastuseid, see on okei, aga lihtsalt nagu mida paremini koostatud kontrolltöö, seda leian mina, seda hõlpsam on seda ka kontrollida. Mul oli teiega väga tore oma kogemusi jagada. Ma ei tea, mis järgmise korra teema on, aga neid teemasid oli mul päris palju. Äkki räägime meetoditest. Äkki räägime millestki muust. Aitäh teile ja ilusat novembrit. Hommikul on öö, õhtul on öö ja päeval olen tööl. Tšau, sa pole üksi, me oleme koos ja hakka õpetajaks, ole nagu Reesi. Tšau!